ሪቪው ቼክ ካሁን ልንገር ዛሬ መኪና ምትወድ ከሆነ ጉድ ይፈልግ ዛሬው ቪዲዮ መኪና ስፖቲንግ ነው ሞንትሪያል ግራን ፕሪ ዊኬንድ ጋይስ ሌትስ ጎ Guys, zinab liya komen no tlalachu? No way. Tawakachu comment section ala tsafu. Already zi mayo iut. Austin Martin ala zi ga. Betam wud makina ana. Igi demtayot chint meslalach. Wagaun askemetlachu allo kose. Ami. Pirelli tires ne allo. Gustu liyo. Na sound system u demo betam yetawakechna. Are are got me Genesis Austin Martin ana imeslam. Iut. Jeez. ኤላቹ እዚህ ጋር Bentley Coupe አለች ከጎኑ ምንድነው? ዎ Rolls-Royce አረንጓዴ ነው ደሞ ይሄ ከለሩ አያችሁ? My God dude አረንጓዴ ናት guys በዚች በግራንድ ፕሪ ዊኬንድ ሞንትሪያል 5 ትሪሊየን ብር ታተርፋለች አስባችሁታ ወደ 90 ሚሊዮን ዶላር ማለት ነው ግርማ ሞገሱ ይታያችኋል ዋው በጣም አረንጓዴ እንደዚህ አይነት color አይቻላቅም guys I hope you can see the color ዚጋ ቢመር አለች ጋይስ እንግዲህ ቡናዬን ይሻለው ዛሬ የዛሬው ቪዲዮ መኪና ስፖቲንግ ነው መኪናዎቹን ስፖት ባረኩ ቁጥር ምን ያህል ገንዘብ እንደሚያወጣና ምን እንደሆነ ነው የምነግራችሁ ዳውንታውን ሞንትሪያል ላይ ግራንድ ፕሪ ዊኬንድ ጋይስ ሌትስ ጎ ኤላቹ ዚጋ ላምቦ ዘ ላምቦ የታወቀው ላምቦ ዚጋ I hope you all heard that. አረዚስ ተደብቃል ታመልጠኝ ነበር የድሮ Bentley guys. Continental መሰለኝ. Yeah. Wow. ይሄ ማረንጓዴ ነው እንዳትሉኝ ብቻ. Wow, እቺ ትላጩ አይደለም ትቆርናት. እቺን ታቋታላችሁ? Bentley ይለዋል. Yo, Kenyork ነው የመጣው. Kenyork ድረስ ነው የመጣው Bentley-ውን ይዞ ያላችሁ New Yorker. የኒውዮርክ ብሎግ ካላያችሁ ደግሞ እጋብዛችኋለሁ ከላይ አስቀምጥላችኋለሁ ይኸውላችሁ በየቦታው ነው ያለው ኤግዛሪክ ካርስ እዚህ ጋር ግን ኮመርሻል ለኮመርሻል ነው ፓርክ ያደረገው ዳም ቢግ ካር ኢትስ አ ቢግ ካር እንደውም ዙም አውት ማድረግ አለብኝ ይሄንን ለማሳየት ፉሊ ትልቅ መኪና ነው ሻምፔን ፍሪጅ ምናምን አለው ግላስስ ሁሉ ነገር አለው ኢት ሃዝ the touch ziga mitayot esma enqatel eyallachu porsche ziga allech gin kohalaw mindin yallo yenya benz kezis bohala wow mclaren baby mclaren ziga tederdirwal makinawoch ye mclaren showcase no ziga mitayot oglivi no betam wud lips bet gucci chanel mnamen betam haylenya lips mishatu nacho In the shagger, let's go. Wow, look at that. McLaren all black. Zibamede dom mitayut. McLaren nacho, yes sir. Wow. Zinabi is a never bacho no. Jeez, everybody yana sano photo, Jesus. Look at all these, Porsche. ኤላቹ ቴስላው ሱፕ ጃፖኖ ዚጋ መጥቷል ሪምሱ የቴስላው ላይ አይደለም እንትኑ ማይ ጋድ ሌትስ ጎ ሲ ዲስ አውዲ አር 8 ከኋላ ቁጭ ብላለች ከፌራሪ ጋር ይወዳደራል ባይ ዘ ዌይ ጋይስ አር 8 ኮንቨርታብል ካብሪዮሌ ዎ ጭስማው ጫውና ያያችሁት ማይ ጋድ ተመልከቱ አረስ ጃንጥላ ይላቸውም እንደ ለዚህ ዝናብ ዘንቦበት እንደዚህ ዋው McLaren. Jeez. Yo, yene excitement ngiri yo, ya bazot aralem. They're really hot luxury supercars. Formula 1 si zagach crescent blocked off iteragal indesi. Aw kajerba yemetalle doctor nada. Racing cars, F150, Ferraris, McLaren, hulum neger allacho.
የፋሚሊ ኢቨንት ነው ጋይስ ቤተሰቦቻችሁን ይዛችሁ መምጣት ትችላላችሁ እየውላችሁ Jeez. With the Pirelli tires, ቀደም አስተን ማርቲን ላይ ያየነው አይነት ጎማ ማለት ነው ዋው መርችም ይሸጣሉ እዚህ ጋር እየውላችሁ Wow, Porsche must look like Benz, you know. Wow. AMG. Wow, wow, wow. Cabriolet. SL65, you know. Jeez. Zaga GT53, man. It is super. It's a beast. Wow. ዛሬ ዝናብ ስላለ ነው ብዙ ሰው የሌለው እንጂ ዮ ይሄውና ብሎክ ደፎ ነው ሾው ሁላ ያረጋሉ እዛ ጋር ቢራ እየሸጡ ነበር እዛ ጋር ካያችሁ Jeez guys ዝናብ ሊያቆም ነው ትላላችሁ No way ጃንጥላውና አያስፈልግም guys Guys, ይሄ መኪና ካወቃችሁት ንገሩኝ ምን እንደሆነ አላወቁትም Prime? I don't know, Prime ይላል ዛጋ ካወቃችሁት comment section ላይ ጻፉልኝ Cheese መጣጡላላችሁ guys Wow, advertise ያረጋችሁ ነው እዚ ገስታችሁ እዚ ቁጭ ብላችሁ ከዝናቡ ጠለል ብላችሁ እንጆ ማረክ ስላላችሁ ይሄው ማዚ ጋር ደሞ ሌላ Sterrato ይላል Lambo በቮድካ ስፖንሰር የተደረገ ነው እዩላችሁ ይሄን ይመስላል ቺዝ አውዲ ደግሞ እዚህ ጋር ተወሽቃለች እንግዲህ እዩላችሁ ከላይ እንደምታዩት ኤቭሪዌር ማስተዋቂያ እየሰሩ ነው ሰው ግን ስቲል አለ ጃንጥላ ይዞን ቢሆን መጥቷል እኔ ብቻ ነኝ ጃንጥላ ዝናብ ማልፈራ guys come on እዚህ ጋር ስቴጁ እየተሰራ ነው ዛሬ ማታ ፓርቲ አለ ተመልሼ መጣለሁ ለእናንተ ስል እንግዲህ ያው በግድ ፓርቲ ልታስጨፍሩኝ ነው ይሄንን ኢንጆይ ካረጋችሁ ላይክ ማድረግ አትርሱ ቪዲዮን ላይክ ያረጋችሁ ኦኬ ሌትስ ጎ guys ቀድም እዚህ ጋር ያየዋት መርሴዲስ ከዛ ከጂቲዩ ጋር ያለችው ዮ V8 ናት guys ዮ it's a beast ዮ ብሬኩን ሁላ ዩት ከላይ ራሱ ሌዘር ነው ዮ ዩቱስቱ ምንም አይታይም ግን Yo, V8 chin and niza talan and kan SL63. You better hit some likes. The more likes I get, the better the car. You promise ndara kut Ferrari komalech ziga, lela ka wendmua Ferrari ga. Yo, Vogue fil lefit, Vogue hotel fil lefit no ye yallo. Cheese, enjoy. Esti karab nibal ar. Yo, yetsasamu imaslan. Wow, look at that. Kafitna, kahala. ይላል አሁን እነዛን ሁሉ ይሄን ሁሉ ፌራሪ አይተን እቺን ፎርሽ ስናይ ምንም ዝም ብላ ናት አይደለ ዝም ብላ የሞተች ደከመች ትመስላለች ጋይስ what we got here we got a camaro cheese money stacked በስመ አብ ምንድነው በጣም ብዙ ነገር አለ እዚህ ላይ እስቲ let's zoom out ይሄ ቤት ምንድነው ዝም ብለን ዘው ብለን እንግባ okay let's go Hey, let me see. Ouais, ouais. Okay. Okay. All right, let's get in. Hey, wait, I'll be back. What's it? Wow. Ta-da. Wow, what's that? It's a free beer. Oh, wow, that's insane. Thank you, man. Jeez, I got a free beer for coming in. I can drink it here. Yes, of course. All right. Yeah, that's crazy. Thank you. Yo, yeah. So what you look say any mess, my god. Wow. Guys, እንኳን ገባን because let's add drink አገኘን እዚህ ጋር ማለት ነው. Let's go. Yeah, Montreal እንደምታውቁት construction zone ነው ሁሌ. ይኸውላችሁ Jaguar Range. Range እዚህ ጋር ቁጭ ብላለች. ከዛ ደግሞ ማን ያለው? Escalade ይኸውላችሁ ticket አግኝቷል. እዚህ ጋር park ማድረግ አይችልም. እሺ ሌላስ Mercedes C class H let's go እንን ከምናይ እዛ ጋር ያለው Maserati ይኸውላችሁ ይታያችኋል እናንተ ጎራ ብላችሁ
ታያቷል ፈፈፈ ቀረብ እንበል ቺት ምን አይነት እንደሆነ ከለሩ ራሱ አይደንቅም ቺዝ ሬድ ካርፔት ሮል ተደርጎለታል እዚህ ግቡ ይያሉ ነው አብዛኛዎቹ መኪና በራቸው ላይ ፓርክ አድርገው መኪናውን አይታችሁ እዛ እንድትገቡና ሊሸውዱን ነው ታቃላችሁ ግዙ እዛ ግቡና ግዙ ነው የሚሉት እኛ ነፃ ቢራ አግኝተናል እስን እየጠጣን ሞር መኪና ስፖት እናርግ ጋይስ ሞንትሪያል ግራንድ ፕሪ ዊኬንድ መታችሁ ጎብኙ ጁን the first week of June now usually it's a kick off for the summer kazi bohala baka muqat yijemral malet no montreal betam bird ager nat gin summer demo jazz fest comedy fest just for laugh ezi no misarraw na guys yemetachu check argut ezi chiga metalfan porsche na link navigator asayachawallo chitna porsche link navigator ezi garle demo qoma leza ga kawala ne qoma I think limo meselin ehona Lincoln one of my favorites Eyalla chu Ritz-Carlton ga dersenal Mercedes GT 63 yelahal belela color temelsenal eziga SL 55 zichigalech kefit odohala demo nimmelsal Ritz-Carlton gana security yayegi no yafetetabing nebere Anyway formatic chitna S500 meselin tikkel konk Oh S590 S580 wow Cheese guys Lamborghini ብያቻው ነበር ይሄው Lamborghini promise እንዳረኩት ማፍለሩ ኒውት ከላይ ምን እንደሚመስል my god ተራ መኪና አይመስልም ይሄ ራሱ yo Maserati my guys Maserati የጣሊያን መኪና ሞልቶታል እዚህ ጋር ያላችሁ ይሄ መኪና ማለፍ ስለማልችል ነው Dodge Charger ነው ይሄኛው SRT መሰለኝ እስቲ ኳላ ሄደና ይዋለን Let's see. ከኋላ እንዙር SRT መሆኑን እናረጋግጥ ነው አይደለም GT ነው ወው ቡ Yo guys, what is he making us? ይለባበጡታል ነው ምላችሁ? My god. Guys, እንደዚህ አይነት ሬስቶራንት በቃ ይሄንን ባንዲራዎች ያስቀምጡና እነዚህ መታያቸው የሬስ ካር ያስቀምጡና ሜኑዋቸው ሁላ ይለወጣል ማለት ነው። ብዙ ሰዎች ማታ መተው ይጨፍራሉ እዚህ ጋር ያላችሁ የጠየቃችሁኝ በጣም የጠየቃችሁኝ ኮሜንት ሴክሽን ላይ ጂ ዋገን እዚህ ጋር ይሆንና ያላችሁ ቺት መስላለች ጂ ዋገን V8 ይላል በስማም ዮ በሩ ፓ ስላም ማረጋለ በማስለ ማፍለሩ ራሱ ዩት ዳብል ማፍለር ኦን ቦዝ ሳይድ ጋይስ AMG ቀይ ብሬክስ ነው ያለው ኦን Pirelli ታየርስ Pirelli goma በጣም famous ነው luxury መኪናዎች ላይ ያላችሁ G63 እኔ መስላል ቺዝ ቀደም ፓርኪንግ ውስጥ ያሳየዋችሁ ማን ነበር Rolls-Royce ይወጣ ነው በስማ ዩት ግርማ ሞገሱ ዋው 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 ኦዚዩነን G-Wagon እንደምታዩት G-Wagon ነው እዚህ ጋር Bentley blacked out Bentley የሆነ እዚህ ጋር ፓ ያላችሁ blacked out it's all blacked out Jesus እንደዚህ zoom out ካላረኩኝ በደንብ አይገቡም አይደል Jeez እዚህ ቤት የሚመጡት በስማም ኃይለኛ የሆኑ መኪናዎች ናቸው normally ግን ያው ይሄ ሬስቶራንት ነው እዚህ ጋር ያለው Beachase ይባላል ያላችሁ አፖክ የሚባል G63 G-Wagon baby ያላችሁ ቀደም ይዘነ የነበረው መኪና AMG version ይሄ ነው GLC 43 ኤም ራሱ አሪፍ ያበደ መኪና ነው ራስ በራሱ ማለት ነው ይላል እዚህ ጋር ቢመርችን እንለፋት X4 guys M5 ይሄንን ባጅ ታቃላችሁ አይደል ኮምፒቲሽን ከፊቱ ምን እንደሚመስል ቼክ እናርግ እብድ ያለ ነው ኮምፒቲሽን ማለት ያው እቺ ለዚች ባጅ ብቻ ያው ስንትና ስንት ሺህ ብር ነው የምትከፍሉት ማይ ጋድ በጣም ሴክሲ ናት አይደል my god yeah ውስጡ red interior ቀይ ነው ውስጡ my god ይታያችኋል woo የሰው መኪና ነው guys ብዙም አልዳፈርም እቺን እንለፋት ቢማር የቀድሞ ያያችሁት ይሆንና it's all blacked out by the way guys መኪና ቀይረናል ቀድሞ ያስኳት benz drop አርገናታል አሁን ለሚቀጥለው ቪዲዮ ደግሞ የምንሰራው the same compact size SUV Q5 እቺ ነው ኳትሮ እቺ ነው እንግባ let's go
እቺ ነው እንግዲህ የሚቀጥለው ቪዲዮ ለማየት ሰብስክራይብ ማድረግ አትርሱ ላይክ ዘ ቪዲዮ ራይት ናው እንቀጥላለን ቺዝ እያት እዚህ ጋር ያለችው መኪና ማይ ጋድ ኦ ጋይስ እዚህ የቆሙት መኪናዎች በስማም ይላችሁ McLaren Rolls Royce now guys እቺ ካዲላክ ቀስ ብላ ስለርክ ያረገች ነው crawling ይላችሁ እዚህ ጋር I think Formula Race 1 race-ochu race miyaregut shoferochu zina yaderut Ritz Carlton betam crazy honal self alle zaga betel qoyni Yeah la chu range valley boy ona habesha imeslal It's a Rolls-Royce, my gosh. It's a little cool. Now McLaren. Can you tell me what I'm saying? I don't know, but I'm saying it's enough. I tell you, it's all the same. Yeah, look, sexy, that's my gosh. Guys, I'm going to go to the car. አለብኝ በርገር ማአት እዚህ ጋር እንደምታዩት አለ በአንድ ሁለት በርገር ዋጥ አርጌ ተመልሼ እወጣለሁ ስቴቲዩን ላይክ ያርጋችሁ ቪዲዮው ዮ ጋይስ ፖሊሱ ፖሎቨር አርጎታል ኒሳን GTR እዚህ ጋር ይወላችሁ አልፈርድበትም እኔም ብሆን ማፍለሩን በጣም ይወላችሁ ማፍለሩን ኃይለኛ ነውና ኢንጂኑን ሬቭ ያረገ ነው ሬቭ ያረገ ኖይስ ፖሉሽን ነው እዚህ ቅጣት አለውና ያላችሁ ወደ 160 ሺህ ብር ነው ኮስት የሚያደርገው መኪናው ያላችሁ ፖሊስ እዚህ ጋር ይዞታል ኦ ማን አልፈርድበትም ከምር ላዋጣ እናዋጣለት ጋይስ መኪናው ላይክ በጣም ሞዲፊኬሽን ከበዛበትም ለሞዲፊኬሽኑ ቲኬት ይሰጡታል ማለት ነው ኦልሞስት እንደውም አንዳንዴ ኢምፓውንድ ሊያደርጉት ይችላሉ ስትሪት ሊጋል ካልሆነ ማለት ነው ይሄ መኪና ቢዝ እኔም እንደዛው አረግ ነበር ያው ኦልሞስት ያው ቲኬት ሰጥተውታል ኦ And I think ahon rev argil ilut no. Ezi ga tester no ezi ga yasqemmatut. Ezi ga yetekemmatachu neger test nans. Come on guys, it's Grand Prix weekend man. Yo guys, yo la chu polisochu berem test yaregut no. Test argo ehe yinegrachual. Qayi kebera da means rev yaregal ka street legal belay no malet no. Yo la chu basman zare Ferrari mnan aqomum inde. Wow, it's detailed inspection guys, detailed inspection. Wow. Almost eh so ye police arella mechanic mon alabet. Ellachu Bentley ziga. Woo! Jeez, for Ontario plate not Bentley. Damn, range. Range nakatalen arella bizum birq arellech. Bonjour ilachu ale Montreal taxi guys. Scandres izotal, sti min happen de miyareg eziu qome egalzilachu alla. የሚገርመው ነገር ደግሞ ፖሊስ ስቴሽን ፊል ለፊት ነው ይወላች የፖሊስ መኪና የሆነ ሌላ ነገር አገኘበት መሰለኝ አሁን ሊያናግሩት ነው ይወላች የፖሊስ መኪና እና እዚህ ጋር ሞልቶ የሞንትሪያል አምቡላንስ ይሆናል ጋዙን ተጫና አሉት ይወላች ኮርቬት እንመለስ ወደ ሬጉላር ስኬጁላችን እዚች ጋር ፖርሻ ሌላ መኪና ዲስትራክት ያረገኝ ነው ያው ቴስት አድርጌዋለሁ እዚህ ጋር ቴስት አድርጌዋለሁ ብሎ ሌላ ቲኬት ሊሰጠው ነው ዋው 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 ኦ another one just like DJ Khaled ያላችሁ ሌላ ቲኬት ሰጡ ከእንደገና my god Jeez, yeah, that's two tickets. One for the rev and another one for his muffler. There you go, Heda man, Heda, yo. And the mechanic is leaving too. Shit. We made a big jealousy, bro. Yo, guys, check out this Beamer. Kadim al-Nabarachim, guys. Wow.
እና ተመልሼ መጥቻለሁ ማታ ጋይስ ይወላችሁ በማታ ክረሰንት እንደዚህ ነው የሚመስለው ፓርቲ አለ ዛሬ አይ ሆፕ አይ ዶንት ጌት አ ኮፒራይት ይወላችሁ ሄንድ ካላያችሁ ቀድም and maybe እዛ ጋር ፓርቲ አለ ቀረብ ብለን እናየዋለን ጋይስ let's go Wow, police have been left in the Oh, it's a Corvette. I thought it was a Ferrari.